bahwa sesungguhnyo orang-orang yang beriman itu, urang yang disabuik beriman, lai dikatokan inyo baiman, kato Allah, urang iko ko tando-tandonyo apo? Apobilo inyo mandanga ayat-ayat Allah, kalau inyo mandengar panggilan, disaru inyo ka masjid, tadanga urang mambaco ayat-ayat Allah, imanan wa ala rabbihim, batambah, zadathum imanau, batambah rasa keimanan urang tadi. Kalau tadanga urang maimbau, dipanggia awak, tadanga azan. Baa pangana awak raso, lai tabukak pangana awak? Dulu urang ko mandanga azan maloyo paruik e. Iyo ndak? Ha, maloyo paruik e mandanga, motah talingo e. Awak tandoan. Allah manyatakan dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna iza zukirallahu wajilat qulubuhum, wa iza tuliyat alaihim zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu tandoe apo? Apobilo terdengar seruan Allah, tadanga ayat-ayat Allah, gemetar hati mereka. Tadayuah perasaannyo. Sahinggo apapun karajo nan sadang nyo karajokan tahanti. Di saat inyo mandangarkan saruan Allah, mako nyo tinggalkan sagalo karajonyo, nyo datang kapado panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tandoe urang ko apo? Tu tando urang beriman. Batambah raso iman e. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadanga azan, tadayuah ati. Tadanga azan, batambah raso keimanannyo. Sadang bacakak, sadang batangka, tadanga azan, baranti batangka. Sadang bakarajo, tadanga azan, baranti karajo. Sadang rapek, tadanga azan, baranti rapek. Itu tando urang baiman. Tapi kalau lengah jo, maloyo jo paruik, amba jo pangana e, tu ndak bacangkuak jo iman tiak lah. Tu tanyo ka diri awak, awak baa raso salamo ko, lai tacangkuak raso e? Katiko awak mandanga tu ditadayuah parasaan awak. Tando e lai baranti awak bakarajo. Tu senek tingga lai. Lai baranti awak bagunjiang. Lai baranti awak bacakak. Iyo bana. Tu tando e. Zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Batambah raso iman e, santuang perasaannyo kapado Allah, dakek diri e kapado Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan orang iko ko sangat dekat kapado Allah dengan tawakal kapado Allah. Tando apo? Allazina yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Orang iko ko mandirikan solat tanpa dipaksa, tanpa disuruah, dikarajoannyo, tadayo di ati sandiri, tabaok di parasaannyo sandiri, dimujahadah, murakabah, dan musyahadah dengan zikrullah kapado Allah Subhanahu. Urang tadi ko sangaik acok mangana mati. Bahwa iman dengan mati itu sangat berdekatan. Awak tahu, baso iduik kito hanyo sangatlah singkat. Iyo apo indak? Iyo. Bilo iduik awak bara lamo, antaro azan atau kamaik dengan sumbayang. Dulu awak lahia, kok laki-laki diazankan. Ngeak, dicaliak laki-laki, diimbau ayah, diazanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mati dikazan, dikambianuan, disumbayangan. Kalau urang itu tahu bahwa hidup itu hanya singkat, mako urang tadi sangaik mandakekkan diri kapado Allah. Tapi kalau nyo ndak tahu doh, mako urang tadi, "Faman a'rada an zikri fa'isatan dangka." Siapo yang bapaliang daripado mandekatkan diri kapado Allah, daripado maingek Allah, Allah beri panghidupan nan sampik. Awak baraso salamo ko sampik iduik awak raso eh? Lai indak? Iyo tu. Tando iduik awak sampik ko basusah panjang dek. Sado ka manyamak di panganai. Urang kayo nyo samak. Susah. Urang balaki yo samak. Urang marando yo samak. Baranak panjang juo nyo heboh. Tiok taun nyo baranak juo makan daging tu. Ndak baranak urang heboh lo. Ndak baranak sakuduang alah jo, kana pitih banyak nan tu. Manggu aja nyo itu, ya. Ah, kalau orang yang beriman, yang mendekatkan diri kepada Allah, yang selalu mendampingkan lidahnya membaca nama Allah, orang tadi atan doh, semakin nyo dakek kepada Allah, semakin nyo membaca ayat Allah, semakin nyo mendengarkan panggilan Allah, semakin nyo mendekatkan diri kepada Allah, semakin bertambah rasa keimanannya. Tando eh, bah. Orang yang tadi-tadi acok maingek mati. Awak maingek mati ko takuik awak ko indak? Tuik. Takuik awak indak? Yo bana lah kok. Ah, ko tando eh. Orang yang beriman tadi, tando ado arti keimanan dalam kehidupannyo, nyo selalu mendengarkan ayat-ayat Allah tadi, gementar hati dan perasaan, sehingga nyo selalu mendekatkan diri kepada Allah. Kok batukang awak, tak, taratak, taratak, tak, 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 tum. Allah, ah, banti tu. Iyo tu. Kok sadang manggaleh awak, tutuik galeh tu dulu. Kalau ka razaki dari jauah batangko, ndak ka razaki dari muko lapeh ka balakang. Ha, kadang Allahu Akbar kabira, walhamdulillah. Anu lah tadi mogok ka kadai, nanti, nanti. Tapi kalau orang yang beriman yakin, apapun di dalam kita beribadah, kalau kita dekatkan diri kepada Allah, kalau nan ka razaki awak ndak ka jauah. Ya. Atau raso-raso anda awak. Lah sapangkek ko awak raso baa, mandanga ayat Al-Quran ko, latiah tulang ko, maloyo paruik ko, muntah talingo awak ko. Ado lo urang tu. Umah dakek-dakek surau, tadanga urang mangaji Al-Quran deh. Lah madu lo mangaji mangalak tudiak teh karajo eh. Ado urang tu. Ado urang tu. Iyo, ado urang tu. Ah, awak deh tu. Dunia ini adalah titipan. Iyo. Iyo titipan dunia. Sabanta. Ndak ado yang kekal dan abadi. Yo caliak ketika kita terbujur kaku. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Oh, tererek di belakang. Sekujur tubuh datang menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Ajak sampai, bilang sudah, nan punyo ko datang manjapuik, nan mananam ko datang mambubuik, kaki ka lauik, kapalo ka darek, urang mambacokan innalillahi wa inna ilaihi. Kito bayangan dalam keadaan itu. Apolah arati kahidupan awak ko sabananyo? Mako, dengan maingek mati tadi, dengan acok awak mangana kapado Allah, dengan zikrullah acok maingek mati, mudah-mudahan batambah raso kaimanan awak.